Halo, assalamualaikum, jumpa lagi guys. Hari ini kita mau ke mana Mas Kamal? Pabrik semen guys. Kita mau ke pabrik semen. Nanti kita bablas ke Teguharu Mas. Yo, wani. Gas. Alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini cuma berdua, saya sama Mas Kamal. Hari ini dari cerah guys. Yes. Ono bulannya deh. Oh, Green Canyon, Green Canyon. Mas Kamal. Oh, selalu dirawat tenan no. Kita sampai di makam Joko Tinggi. Di daerah putih Mas. Ngambarjo. Ngambarjo. Oke, ini kita hampir sampai di pertigaan Kapung. Nanti kita belok kiri. Ada kanan no? Oh, nanti kita belok kiri. Ada BRI belok kanan. Nanti lurus sampai pabrik semen. Tanjakan Lur. Iya gini Mas Kamal suwi atau ngepit gini. Yuk gas. Oke. Ini Tanggung Harjo kanan arah Teguharu Karangawen. Tanggung Harjo. Wah najak guys. Yuk. Sah dulur, adem banget. Habis ini kayaknya tanjakan ya, moyang tinggi. Oke, yo, habis ini nanjak guys. Tanjaknya cuma 2 sampai pabrik semen. Yo. Tapi ya ora dhuwur-dhuwur banget ya. Santai-santai. Aku ning mburi mobil. Yo. Yes. Tanjakan pertama. Oh, masih ada 2 tok mal. Wah, najak ini nih kong. Set. Lah nek iki medun. Iki medun penak. Iya. Paling rat. Kene rada panjang. Wah, nggih. Kelihatan kayak pabrik kayak. Wes ketok pabrik. Yo, medun. Satu guys, mantap.
ini saya sampai Desa Mrisi. Ini di samping kanan saya banyak pohon jati. Ada dari Semarang. Mantap. Wah, ngono kayak guys. Sok ganti pit balap. Jostran. Sadu. Nah, ngepit ngene kan yo kempringet. Lumayan lah. Yuk, satu kali lagi. Nanjaknya cuman dikit. Terus sampai depan pabrik semen. Gas. Yuk Mas Kamal. Nanjak lur. Yo, satu lagi. Nanjak. Ayo dong. Munggah kene iki lho. Ben keringetan. Sudah kelihatan itu pabrik semuanya. Tinggi Mas Kamal. Ya Mal. Aman Mal. Yo. Mandek kono ngarep kono kae. Mantap. Ini ikutnya Tangguh Harjo berarti. Sampai guys. Akhirnya sampai. Pak. Mas Kamal wes patok iya. Sik. Akhirnya sampai. Piye Mas Kamal ki? Cucuran guys. Wes suwe orang ngepit, ngepit pisan, munggah kene. Nah, labut rong minggu mandek ya, mandek ya. Iki lho. Mantep tenan. Sepeda nih Mas Kamal ada aksesoris baru nih guys. Pironan ngene iki Mas. Piro wingi tuku? 100.000. Ki HP masuk ki. HP gede masuk rak ya? Wih, duit tok guys. Horor. Piye tak jajali ning nginku ya? Hah? Jauh dicopot ta? Apa nih? Iki. Bisa. Ya, tak jajali mal. Ramping kok. Nek cocok ya tumbes. Tumbes tunggal. Mantap, guys. Cukup ora. Iki ngene. Ya, ini. Oh. Yes. Oh iya ya. Tak ganteng nih. Iki HP ku ya masuk nek iki. Sip lah. Istirahat sih. Minum dulu. Wah, gua tengah lah tahu tadi. Wis pirang minggu, pirang sasi enggak pit-pitan. 2 minggu. Lah.
rong minggu rak mangkat langsung lempok ini ya. Piye iki muter di? Anu, Langsung Teguh Wanu. Yo, sekarang sih. 5 menit lagi. Dan rak kawanan. 5 minutes later. Kita nanti lewat Teguh Wanu. Terus 6:30 lanjut lagi. Paduan kurang mas Teguh. Ya so kene. Gitu ya. Ya wes. Mandat aku. Tak lewat kayak nganu ya. Sing dalan rada cor. Ya, mau. Yuk. Nanti kita lewat Tanggirejo. Ini kita masuk di daerah Tanggirejo. Iki mengko lewat Gebangan. Jadi kok gak usah bablas. Belok kiri. Soalnya nak lurus jalannya meletak kayak. Ya kan? Aduh, panas sih. Dulu saya 3 tahun sering lewat sini, 3 tahun yang lalu. Wah, netralisasi. Kau yang enak men ya? 3 tahun deh gini mas. Hah, aku. Wilayahku seluruh Karangrayung ini. Teguh Wanu. Ya lanjut, kayak lurus. Yuk, lanjut lagi. Wah, nostalgia lagi lewat gini lagi. SD Negeri 1 Sukorejo. Neng entah berantah. Wah, artisnya ya. Cie, wadeng ya mal, ketok mal. Cerah sekali guys. Guys, kantor Piranggel lagi. 15 kiloan. Wih, Toge lewat rak dik. Oh, jembatannya baru guys. Keren ya. Foto-foto keren ya. Iya, Taman Sari. Nah, di depan saya ini Tugu Gubuk. Ini apa? Bundaran Gubuk di sini. Kalau arah kanan nanti kita ke arah Kedung Jati. Mas Kamal nih tiga. Mas Kamal tiga. Wah, ngajak terus sih. Sahdu. Kayak Mas Kamal ya. Wis ngos-ngosan ya. Inginnya cepet kurung kok ke? Ya? Enak nggak yo sekali manteng. Fighting nggak suara ini? Santai we, kesel pijet. Yo Mas Kamal semangat ki, seneng aku yo. Lanjut. Yes. Hey. Pol rem blong. Yo. Oke guys, sampai di sini dulu gue saya kali ini. Sampai jumpa di vlog-vlog gue berikutnya. Assalamualaikum.
taruh. Aku. Aduh, tanya kuliah. Wah, aku ki yo lulusnya yo suwe sekitar Apa tuh dia? 4 tahun 7 bulan. 4 tahun 8 bulan. Suwe lah. Lumayan ya. Lah dirimu? Lagi telu ya. Loh, lha wingi gara apa skripsi? Urung. Ini lagi proposal. Oh, propos. S1 tuh? Proposal wis. S1 tuh? On bel ini meneh ganti judul. Alah. Wah. Wis gerek lanjut kon ganti dosen ganti. Meneh kok. Iki curhatan anak kuliah. Ya aku setong ngrasake ya. Aku kuliah ki yo nyambut gawe liyane kok. Ngerjeni liya-liyane dadi rak lulus-lulus. Dirimu neng apa mal? Neng apa? Guru. Guru olahraga. Apa guru ada-ada? Berarti wis 3 tahun. Lulus. Loh, S1 wajar oh. S1 tuh? Ini ada S1. S1. Tapi saya S1-nya peternakan, guys. Sekarang ternak. Tak ayam, guys. Wes, apa wae diternak pokoknya.